Hola amigos de YouTube, este va a ser un video acerca de un carro Chevrolet 1999 van. Ah, Me salía el código PO301. Aquí me salía en esta parte ahí, nomás ahorita está apagado el carro. Este va a ser un vlog platicando. No voy a enseñar, no es de que les voy a enseñar cómo lo hice todo el proceso, sino va a ser nomás como platicando. Les voy a platicar, va a ser un blog. Entonces, este blog es para personas que más o menos ya saben de mecánica, algo. Si ustedes son mecánicos ya profesionales, este video no es para ustedes. Aquí no les voy a enseñar algo que puedan aprender más. Y si no saben nada de tiro, tampoco no creo que les sirva mucho, porque nomás les voy a platicar y ustedes ya tienen que más o menos saber cómo desarmar la máquina y quitar cosas, quitar la cabeza y todo. Ya tienen que saber ustedes todo eso. Entonces, pero si no saben todo eso, entonces pues este video, como quien dice, pues no es como para ustedes. Este ya es para alguien que ya más o menos sabe quitar la araña, las cabezas y todo eso, poner los empaques, que ya más o menos ya saben hacer eso como yo. Entonces ya saben ahí. Y si son mecánicos profesionales, aquí no les voy a enseñar nada más algo profesional que puedan aprender de mí, tampoco no. Okay, porque yo lo hice no soy mecánico y nomás hago lo que puedo para arreglar mi carro. Entonces ya les comento ahí. Entonces me prendí el check engine, la máquina ahí, la luz que tenía el código el PO301. Entonces este código pues no pasaba el smoke del carro. Vivo aquí en Estados Unidos. Entonces este código me daba que era el pistón número 1, que algo estaba mal. Y entonces me daba que pues podría ser, ya saben, el cable de la bujía. El del pistón 1 es el de allá del frente y atrás. Me agarro la luz. Es el pistón número 1 que va para allá atrás. Entonces ya chequé el cable y chequé el rotor que estuviera bien, la de esta tapadera del distribuidor que estuviera también buena, tenía luz ahí, pasaba el cable que iba al pistón número 1 y la bujía que está allá al número 1, ya la chequé. Entonces una vez que ya chequé eso y que estaba bien, entonces después de ahí pues ya la bronca iba a ser a checar la compresión del pistón. Entonces ya le hice la prueba del pistón y entonces tenía 80, estaba muy baja la presión del pistón. 80, tenía que tener creo que mínimo de 100 o 120 para arriba. Creo que como unos 120. Entonces tenía en el pistón 80 de presión. Entonces ya después hice otra prueba allí en YouTube. Hice otra prueba para checar se checa la prueba del pistón y ver si hay fuga de las válvulas. Entonces ya ahí buscando un video, lástima que no lo apunté cuál era, pero ahí hay varios. Entonces ahí checan para checar la presión del pistón y de la válvula. Entonces ya checando ahí las pruebas, pues te indica que si sale, que le pongas aire por la bujía, se le pone aire con un compresor o algo, le tienen que poner aire. Ahí hay muchos videos y ahí pueden ver cómo hacerlo, o probablemente ustedes ya sepan. Entonces se quita la bujía y en el pistón 1 y ahí le conecta uno con una manguera especial, le mete uno aire a presión con un compresor, cierta presión, ahí les van indicando en el video que vean ustedes y ya ven por dónde y luego se pone el pistón hacia arriba. Ahí también les van a dar cómo hacer eso en los videos, buscan ahí en YouTube, pone el pistón arriba y luego ya se chequea uno por donde sale el aire. Supuestamente no tiene que salir por ningún lado. Entonces en el mío salía la presión por acá arriba por el carburador, le quité esta tapadera de ahí y el aire salía por aquí por el carburador y supuestamente no tenía que salir. Entonces donde van las válvulas en el pistón 1 llevan dos válvulas, una sale por aquí y se me hace que la otra sale por el escape. Entonces por aquí por el carburador salía el aire, entonces quiere decir que una de las válvulas estaba mal, no estaba sellando bien ahí. Ok, entonces ya después de ahí, pues mi otra opción era
cambiar la cabeza, vamos a decir nueva, esta de aquí, cambiar la cabeza esta, o repararla, o así, ¿me entienden? Entonces ya lo que hice yo, mi hermano más o menos sabe de mecánica, entonces quitamos la cabeza esta, entonces ya detectamos cuál era la bujía, la válvula que estaba mal. Entonces ya en la válvula, la misma válvula, yo le decía, no, pues hay que comprar la nueva, pero venden todo el set. Y bueno, decidí por esa misma, pues nomás limpiarla. Ahí mismo en YouTube te dicen cómo limpiarla con un taladro y le das un cepillo de alambre. La limpiamos la válvula y la puse para atrás. Si me vendieran nomás una, pues la hubiera comprado nueva. Si ustedes pueden conseguir una válvula nueva, pues métanse la nueva. Pero yo se la limpié. Hay muchos videos en YouTube que dicen cómo limpiarla. Entonces ya para limpiarla, ya quedó limpiada y luego le echa uno como una grasa así. Yo sé que es la válvula. Le pone uno como grasa negra aquí así. Y luego le está uno dando vuelta. Nosotros lo hicimos con un taladro. Se me hace que en YouTube sí salió un muchacho con asentándolas con un taladro. Ponía la válvula en el taladro. Hay cuenta que ese es el taladro, la punta aquí. Y ya le metía la válvula, la apretaba, pero en la cabeza metida, y luego ya le daba vueltas en la misma cabeza ahí. Y la sentó así. Creo que ahí hay videos que lo hacen así. Con un taladro le dan vuelta. Porque lo otro que supuestamente lo hacen profesionalmente, lo hacen a mano. Que media vuelta para allá y para acá así están dándole para sentarla en la cabeza. Ya para eso más o menos tienen que saber ustedes de lo que ya lo han de haber hecho o sabe más o menos de lo que estoy hablando. Tienen que asentar la válvula en la cabeza. Entonces si no, pues buscan ahí en Google, le ponen como una grasita a la válvula y luego ya le están dando vueltas en la misma cabeza para sentarlas. Entonces hicimos ese proceso, la sentamos a la válvula y luego ya pusimos todo para atrás. Ok, en esta parte de aquí, esta negra de aquí va pegada, si le ven. Aquí es otra parte de esta, de la araña. La araña aquí está abajo, aquí. Entonces esta parte no la desarmé, yo la dejé así. Ahí tenían los empaques y todo, porque compré los empaques. El set completo me salía más barato que comprar nomás el empaque de la cabeza. Entonces me salía más barato todos los empaques. Pero este de aquí no lo desarmé, lo dejé así, con los empaques, para no meterme en broncas. Entonces ya nada más quité pues el distribuidor, y luego de aquí la araña esta, de aquí la quité, lo que es la araña, toda esa parte. Y luego después de aquí pues ya desconecté lo que es esta cosa de aquí. ¿Cómo se llama este se me olvidó. Del mofle pues, que va para allá. Lo desconecté de ahí y luego ya quité la cabeza. Y ya para poner la cabeza para atrás, yo me acuerdo que antes allá en México en los carritos viejos, para quitar la araña esta, pues nomás va uno cruzado para apretarlo, por decirlo así. Y la cabeza también la hacíamos ahí cruzada, para ir para acá. Pero en esta que es de Chevrolet, tiene aquí como unos 5 tornillos o 6. Y luego tiene otros 5 por acá. Y acá abajo tiene como 10. No sé si se ve. Ahí se alcanza a ver, miren. A ver. Ahí está uno. Ese que está ahí abajo, ese es un tornillo. Pero ahí abajo lleva varios. Allá se ve otro. Aquí abajo lleva varios la cabeza. Entonces ahí lo que hice, tuve que agarrar el libro y apretarlos en la orden que dice el libro. Entonces así me fui apretándolos como decía el libro, Chilton ahí decía. Y entonces ya lo puse y ya quedó. Entonces pusimos todo para atrás. Ya todo listo, ¿verdad? Conectamos cables, todo. Ya una vez que conectamos todos, prendí el carro y resulta de que apareció otro código. Me apareció este código, prendió la luz y apareció este nuevo código, el P1345. Y sí, pues bien enojado. Y ahora, pues qué fregados, quedó mal y que no sé qué. Y todo ese rollo. Y luego veíamos que tiraba, por el mofle tiraba mucha agua, más o menos demasiado. Entonces dijimos, no, pues a lo mejor el sello lo pusimos al revés, chueco, no lo pusimos bien.
algo pasó en los tornillos, está liqueando agua en un tornillo por ahí del empaque, Después el agua como... No, primero fue el código este nuevo que salió, el P1345. Después de media hora que estaba el carro prendido, se apagó solo. Y el otro código nunca ya salió, este ya nunca más salió. Este código indica que es el pistón 1, que es el pistón 1. Este código te indica que hay problemas en el pistón 1, es lo que significa este código. Y ya este otro código que me salió ahí, pues ya indicaba que era como, creo que el sensor número 2 o algo así. Me decían, porque fue la otra parte, sí, ahí me decían, no, pues es el sensor y otra cosa, no sé qué más me dijo. Pero ya después de media hora que estaba prendido el carro, se apagó. Y luego, como les decía, estaba tirando mucha agua atrás. Entonces el agua que estaba tirando atrás, hasta lo manejé, lo prendí que el carro como unos 40 minutos testeándolo. Y ya para el otro día que lo prendí, ya no tiró nada de agua. Entonces ya todo quedó bien. Y entonces ya lo llevé el carro y ya pasó el smog y todo. Y ya como si nada. Entonces pues ahí les paso este pequeño blog del código PO301, la historia. Y todo empezó, se fregó el empaque de la cabeza. Por aquí se va el empaque, déjenme ver, punto. Ahí se ve la línea, ahí donde va el empaque, pero del otro lado del frente, de todo allá se fregó el empaque porque le echaba pura agua y no le echaba antifreezer. Entonces cuando le echas pura agua hace como sarro en el radiador y entonces el empaque de ahí se friega ese empaque. Entonces es muy importante que le pongan el antifreezer que lleva su carro para que no se le friegue el empaque ahí. Y pues ya eso es todo, amigos. Eso es si les sale el código a ustedes, ese mismo código, y ya encuentran que es una válvula, pues ya saben que yo hice todo el proceso y no la cambié la cabeza, no la cambié por otra usada, porque dije, no, a lo mejor está dañada otra que compre usada, la bronca y luego el gastadero de dinero. Entonces yo opté por lijarla, limpiarla nomás y sentarla, seguir las instrucciones, todo, y me quedó bien el carro. Y ya, ahorita ya pasó el smog y todo como si nada. Bueno, amigos, suscríbanse a mi canal para más videos que voy subiendo, y si les gustó este video pues le dan un dedito para arriba. Hasta luego. Si les gustó este video, denle un dedito para arriba. Suscríbanse a mi canal para más videos que voy subiendo. Si tienen comentarios, hagan los comentarios aquí abajo. Y háganlos abiertos, porque ya con tantos videos que tengo, a veces no tengo tiempo para contestarlos. A veces no sé lo que me preguntan. Entonces hay otra persona que nos ayude allí a contestarles si tienen alguna pregunta. Amigos, que tengan un buen día. Hasta luego.